Kat. Saan matas? Tissue. Hey, good morning. Good morning. Dito lang tayo sa room, mainit. Tambay, kwarto. Balik mo yung lipstick ko. Balik ko na. Ano yan? Wag! Ano yan? Inuubos mo yung alcohol. Inuubos ko talaga. Balik mo yung alcohol dun. Ibalik mo yung alcohol. Lang. Putting something in my feet para hindi maka... Ano to? Basahin mo. To. To. Ro. Ru. To. To. Toronto. Toronto. Basa ulit. Basa again. Read it. Basa again. Basa. Toronto. To. Ro. To. Toronto. P. P. Li. Li. P. P. Nas. Pilipinas. Wow. Very good. Alcohol. Saan yung alcohol dyan? Dito. Saan? Dito. Alcohol. Alcohol. Green cross. Green cross. This is a good Tama na yan. Sinasayang mo yung... Mahapot sa taas. Tama na. Apakan mo yung legs ko, be. Can you apak my legs, please? Okay. Hapot.